So. Kürzlich geführtes Tagebuch. 13. Oktober 1918. Ich habe eine strapaziöse Reise aus Manchester hinter mir und bin gerade in London angekommen. Die Stadt wirkt traurig und verzweifelt. Hier wird es nicht schwer, eine Frau zu finden, die dem Tod entrinnen will. Ich kann es gar nicht erwarten, meine Nachforschungen zu beginnen. Schon bald bin ich keine Jungfrau mehr. 15. Oktober 1918. Die Zelle ist vorbereitet. Jetzt muss ich nur die richtige Kandidatin finden und sie hineinschaffen. Es wird eine schöne und einfühlsame Frau mit sonnigem Gemüt sein. Ich habe meine Überzeugungskünste bereits an einigen Frauen ausprobiert und sie haben gewirkt. Jedenfalls meistens. Aber meine zukünftige Braut soll nicht unterwürfig sein. Ich werde meine Macht nur einsetzen, um sie herzubringen. Dann werde ich ihr mein Vorhaben erklären und sie einwilligen lassen. Das ist wichtig. Meine Lady soll aus eigenem Willen meine Frau für die Ewigkeit werden. 17. Oktober 1918. Ich glaube, ich habe die perfekte Partnerin gefunden. Ihr Name ist Louise. Sie ist Kellnerin in einem Wirtshaus und ziemlich bezaubernd. Ich liebe es, wie sie in der Bar die Drinks serviert. Unverwüstlich und stolz. Ich bin sicher, sie wird mein Angebot annehmen. Sobald sie mein ist, sobald das Vampirblut ihre Metamorphose herbeigeführt hat, wird ihr Gesicht verheilen und ihre Narben werden verschwinden. Dann wird sie die makellose Schönheit sein, die momentan nur ich sehe. 18. Oktober 1918. Ich verstehe es nicht. Louise verweigert sich meinem Angebot. Warum nur? Ich habe ihr versprochen, dass ich sie nie zu etwas zwingen würde. Vielleicht lasse ich sie etwas hungern. Dann wird sie verstehen, dass ich ihre einzige Wahl bin. Boah, Alter, so ein Arschloch. Louise, neuer Hinweis. Oh ja, die können wir anschauen. Louise' Vater wurde getötet, als er versuchte, sie zu finden und zu retten. Louise' Entführer wollte sie zu einer Vampirin machen. Jo. Ah, da unten. Das ist ja Louise. Louise T-Style. Das ist ja der Name vom Richard so bekannt vor. Oh, schon mal, er hat Blut verloren. Und sonst ist hier nichts. Wir können dann nur wieder nach oben. Dann befreien wir sie doch mal. Unbekannt. Ja, ja. Miss Teasdale, are you all right? How do you know my name? Who are you? My name is Dr. Reed. I managed to track you down thanks to your father. So my father really was looking after me. This man, this vampire told me my father was dead. Is it true? I'm afraid Yep. so, miss. I'm so sorry for your loss. But you are free to go, as your abductor is no more. I suppose my jailer also killed my father, didn't he? Thankfully, he did not search your father's corpse, where I found his notes describing where he might find you. You should read them. I must find my father's body. He deserves a proper burial. Ja, ich weiß, wo er ist. Hey, sie hat Kopfschmerzen. Ich habe eine Behandlung dagegen. Ist Bock? Okay, kann ich ihr es ja hier nicht geben. Erst dann, wenn sie wieder im Ort ist. Ja, okay. Goodbye, Miss Teasdale. And be careful. Until we meet again. Boah, dann muss ich die suchen. Muss ich die echt in der Stadt wieder suchen, oh Mann. Ah, wir haben sie, jawohl. Sidequest abgeschlossen. Ja. So. Dann haben wir jetzt hier und natürlich die Gewalt der Vulkots haben wir auch bekommen. Das ist auch nur noch der Schoß der Bestie ist fruchtbar. Das letzte Quest, ja, den Eckon, das könnten wir demnächst auch mal machen, dass wir den zerlegen. Weil, ich meine, der eben war auch 30 und den haben wir jetzt auch geschafft mit der neuen Waffe. So, und jetzt geht's ab nach oben.
Raus aus der Kanalisation. Jo, hier kommen wir direkt raus. Dann sind wir im Dawson, beim Dawson-Anwesen. Betritt Aloysius Dawsons Anwesen. Frage die Einwohner des Westends nach Dawson. Okay, habe ich ja eigentlich schon ein bisschen. Zwar noch nicht alle, aber... Temple Church, stabil. Haben das die da drinnen eben gesagt? Leute, ich bin eben noch hier draußen. Ihr könnt auch warten, bis ich reingekommen bin, um mich zu begrüßen. Price, Geschäft. Ja, ich rede erstmal mit ihr. Hallo? Ha, jetzt hat. Good evening, Miss Price. I'm Dr. Reed. Do you remember me? Dr. Reed? Yes, of course. You are the doctor who healed me and my mum. Good evening, Okay. Dr. Reed. Good to see you too, Carol. Are you all right? Oh, yes. I did not hurt myself recently. Hm. I know how to take care of myself now. I'm almost a grown-up. Ja, erstmal wieder ganz normal, die Why are you Standardfragen. awake at night, Carol? I am helping my mother in her shop. It's not easy, but I'm a grown-up now. Hm, okay, da muss man stolz sein, ja, auf jeden Sure Fall. your mother is grateful for your help. I do the best I can. But I'm so clumsy sometimes. I drop things. I injure myself. It's a good thing my mother has the patience of an angel. Hm. Ja. Why is work not easy? Is something or someone bothering you? Oh no, most people are gentle with me. But I'm so nervous sometimes. I pay no Ja. attention and hurt myself. Good thing my mum learned first aid. Ja, das ist gut. Details, verlässt sich ständig selbst. Claires Mutter hat sich immer gut um sie gekümmert, wenn sie verletzt wurde. Achso. Jo, da ist ach, das sind Carolyn und Carol Price. Okay. Hat sie hier auch einen Hinweis? Jo. Kümmert gut um ihre Tochter, wenn sie denkt. Ich meine, ich habe sie jetzt noch nicht direkt gesehen, aber sie steht ja hier nebendran. Oh, was ist denn in der Nachbarschaft so los? For people living nearby. I don't speak to many people, except our customers. It's not easy to make friends. And with the epidemic, it's even more difficult. Was weißt du denn über Can die you tell me Epidemie? about the epidemic? Some of our regular customers have left London. Some others only send their housemaids now. Everybody fears the contagion. I've even seen men with weapons. Oh ja, die Männer mit Waffen, die kenne ich auch nur zu gut. Have you no friends at all? No. Mr. Nithercote used to pass by and was always nice to me. Does he not Ah, come yeah. by anymore? No. Mum said he was weird, Mhm. always reciting poetry about a girl he'd met in Whitechapel. I wonder who this camellia may be. Mhm. Das heißt, bevor der Nithercote hier, der Camellia, dazu nachgestiegen ist, hat er sich für die Kleine hier interessiert. Wissen wir schon was Persönliches zu dir? Ja, arbeitest du gerne mit deiner Do you Mutter? enjoy working with your mother? Oh yes, Doctor. My mother raised me alone after my father died. We've always lived together, and she has always watched over me. Do you remember Denkst your du? father? No, I was just a baby then. My mother always told me how strong and good he was. Okay. Schön, dass das eine Frage ist, was ich dir stelle, wenn sie sagt, ja, sie ist jetzt erwachsen. Do you ever ich think meine, ich about habe eine getting married now you're a woman? Oh no, Dr. Reed. Mum always says I'm still a child who has no idea how tough life can be. Hm. No husband would like a clumsy girl like me. Ach doch, ich glaube, so Leute gibt's auch. Was Have ist you denn über ever Aloysius? met Aloysius Dawson? Yes, a very strange man. Not very nice. What do you mean? He said he was ready to pay good money for rare books, and then laughed at what we showed him. Okay. Goodbye, Carol.
Dr. Reed. I am sorry, I am can't glad. help you, sir. Mhm. You should talk with someone else instead. Warum kann ich ihr... Es ist blöd, wenn ich ihr Sachen aus dem Laden klau. Ich rede erst mit ihr. Good evening, Ne? Miss Price. Carolyn. How are you tonight? Dr. Reed. I didn't know you had returned from the war. I had a new doctor when you left, but he's not as kind as you. Always glad to see a former patient in good condition. It's been a long time. Too long indeed. And as a token of my appreciation, I'll grant you the best price if you fancy buying anything from my humble shop. Okay. Boah, kriegt er endlich das Mittel gegen Migräne und so? Das wäre schon geil. Erstmal. Dankbarkeit. Ja, erstmal ganz normal. Von ihrem Can you tell Beruf. me about yourself, Miss Price? I'm still managing my shop. The only difference is, since the quarantine, we're open at night. You, on the contrary, seem to have changed a lot. Oh ja. Really? Have I changed that much? It must have been the war. Mhm, genau, der Night Krieg. shifts since my return. Don't get me wrong, Dr. Reed, you're still handsome. Maybe a little bit wiser, more serious. It suits you well. Die mag mich offenbar. Was hat die für Stufe 3? Aha. Tell me more about yourself. No new fiancé? I remember you were hoping to get remarried. I'm sure you must have a few suitors. Who would marry an old bat like myself with a grown daughter and a little business? As you know, I only fancy handsome men like yourself. Ja, aber ich bin vergeben. Ups. Hier, Karen gibt zu, dass sie ihrem früheren Arzt Dr. Jonathan Reed zugeneigt war. Naja, die steht auf mich, aber ich habe meine... Achso, die ist ja gar nicht im Bürgermenü. Unsere gute Gräfin. Have you noticed anything in particular in this part of town? Was ist denn in der Gegend so Other los? than you coming back to cheer me up? Nothing at all, Dr. Reed. Mein Tag versüßen nichts. Wow. Persönlich? Ja, da haben wir auch was über den Zustand ihrer Does your Tochter. daughter still worry you, Miss Price? I remember you were often concerned about her health when she was younger. Have you not seen Carol since you returned? She's almost a young woman now. But she'll always remain my sweet little baby. So you're less afraid. Some things never change. Carol is still too clumsy for her own good. Sometimes her innocence puts her in real danger. Why would her innocence put her in danger? She does not realize how cruel life can be. Maybe I was a bad mother to protect her too much. My poor dear Carol. Ja, You man have kann auch every Kinder reason zu sehr to be cautious, umsorgen. Miss Price, especially in these difficult times. Maybe you could talk with her, Dr. Reed. It would be nice to have a man here more often. We would both feel safer. Ja, ja. Ich weiß schon, worauf die raus will. Aber nee. Was weißt du über den Dawson? Do you know Aloysius Dawson? Everybody knows him. He's only been to my shop once, though, looking for rare books and other intriguing antiques. Did he buy something from you? No, he left quickly. He almost laughed at my goods. Mr. Dawson may be a rich man, but you can't buy good manners. But isn't Aloysius Dawson known for his philanthropy? That was before his brother Robert died in an aeroplane crash. Since then, the remaining twin has turned into a heartless tycoon. Ah, okay. Oh, wir haben schon mal Aloysius in Deutschland. Sein Zwillingsbruder starb bei einem Flugzeugabsturz. Wuhu. Der ist Stufe 6, Miss Marien. Das heißt, ich kann ihn nicht aussaugen. So. May I look at your goods, Miss Price? It's always a pleasure to have you here, Dr. Reed. Take all the time you need. Klar, die hat aber auch nur so Sachen, jetzt hier kein... Die hat leider auch kein Rezeptbuch. Ich meine, ich könnte hier auch selber Zeug verkaufen. Aber nee. Ist hervorragende Pumpgun. Für $43. Nee. Die gibt mir gar nicht... Lol, ich kann der Medizin verkaufen? Munition, aber bringt dann nichts.
Das Zeug ist halt so Ringe, bringen ein bisschen Geld, Uhren. Schon, das ist eine Uhr. Was ist die Maschine? $28. Silbergabel, $28. Nee. Wir verkaufen nichts. Ich meine, wir sind ja im Mond. I am glad to see you. Ja, ich klaue dir erst noch Sachen. Ist okay, oder? Hey, sie ist weg. Tochter ist abkauen. Moment. Ist der Laden ein eigener Bereich? Lol, Preisgeschäft. Ah, hier ist auch das Plakat. Und Kalender für das Jahr 1918. Für unser Land, für unsere Freiheit, für unsere Familie. Da hinten kann ich halt nicht rein, weil sie zugesperrt hat. To read. I am glad to see Ja, das hast du jetzt schon ein paar Mal gesagt. So. Oh, wer kommt denn da? Guten Tag, der Herr. Good evening, sir. May I ask you what you're doing here at this late hour? I'm conducting an investigation about the epidemic in this part of town. And who are you, sir? I'm Dr. Jonathan Reed from the Pembroke Hospital. May I ask who you are and why all the questions? I'm Detective Ja. Inspector Charles Albright from Scotland Yard. I Oh. don't find your answers convincing. What is a Pembroke doctor doing in the West End at this time of night? Ich arbeite für den Ascalon Club. What the hell? Soll ich das sagen? Nee, oder? Ich bin privat hier. Wo wir zur freigeschalteten Sache bin ich halt schon auch voll aufs Maul geflogen. Also einmal hätte ich es beim Sean Hampton hätte ich es machen müssen. Und bei der Dorothy hätte ich es nicht machen dürfen. Da habe ich es gemacht. Und beide Male habe ich mich falsch entschieden. Jetzt habe ich wieder das Blaue da stehen. Ich meine, dafür habe ich keine Zeit. Das ist eine ganz blöde Antwort. Da weise ich ihn ab. Nee, ich bin privat hier, würde ich sagen. Aber wenn... Ich kann doch nicht einfach sagen, ich arbeite für den Ascalon Club, oder? Nee, ich bin privat hier. I'm here on my own, sir. I have no official appointment other than my desire to save lives. Then we have the same objective, sir. The difference is, to catch my suspect, I use a magnifying glass and handcuffs instead of a microscope. Erstmal von Can you tell me Nachbarschaft. about this district? I'm the one asking questions, especially when there's a killer on the loose. Ach, ein Mörder? What killer? I'm not going to discuss that with the civilians, sir. Haven't I told you about the investigation I'm conducting? Perhaps I could help you. All right, without giving you too much information, I'll tell you this. I'm convinced there is a homicidal maniac on the loose, using the epidemic to disguise his kills. Charles Jerome Albright. Charles glaubt, der mörderische Wahnsinnige verberge sich hinter der Epidemie. Ah ja. And what about the epidemic? We both know the situation is critical, don't we, Doctor? Colleagues of mine die almost every day. Okay. Warum bist du Why are nachts you unterwegs? investigating at night? Criminals rarely act in daylight, you know. But since you are also a night worker, have you noticed anything strange which requires police attention? Was ich möchte, Geoffrey McCallum melden? Ich habe nichts Seltsames bemerkt. Kennen Sie Fergal Bencher? Wer war Geoffrey McCallum? Habe ich den hier irgendwo drin? Calhoun Russell, unbekannt. Louis hat Kopfschmerzen, konnte ich aber jetzt noch nicht behandeln. Das sind alles andere Leute. Der Bates, Nisarcott, Petrescu, Clayton Darby, nee. Hier im Hospital. Mehr Doktoren. Jordana, Elwood. Wer ist der? Milton? Nee. Oh,
Nein, in den Gillingham. Nee, McCallum gehört zum Beispiel aber nicht zu unseren Leuten hier. Wer ist Geoffrey McCallum? Ist der vom Ascalon Club? Ist aber Fergal, da weiß ich noch, wer das Does the ist. name Fergal ring a bell? Fergal Bancher. Of course it does. Fergal Bancher, the butcher of Galway. Hung in Dublin in 1857 for murdering more than 20 men with his bare hands. Okay. Why are you so interested in dead criminals, sir? What are you really doing here? I told you. I'm a detective inspector from Scotland Yard. Ja, ja. Investigating suspicious cases in the area. Do you work alone? Yes, the situation is difficult for the police. Many of us are sick, and since the summer strike, most men apply a work to rule on their patrols. Ach so, du machst keinen Dienst nach Vorschrift. What Ah about the ja. situation in the East End? Why are there no police there to protect the civilians? I know, it's a shame, but we just don't have enough men to cover the entire city. Okay. So, persönliche Fragen. Erstmal über ihre Nachforschungen. What are you investigating exactly? I currently have a few missing persons cases. Mr. Tadao Kimura and Miss Louise Teasdale. I'm afraid they may have been abducted by my mysterious maniac. Mr. Kimura. Ist der einer von den Leuten, die wir befreit haben? Das sind ja die alle. Nee, Kimura sagt mir nichts, aber die Louise, die haben wir doch gefunden. Louise Teasdale. She's a waitress. Our father reported her missing. We don't have enough men to search for her, sadly. Do you have any idea where she could be? No. But I feel she's been abducted. She went to a pub a few nights ago and vanished. I thought about the sewers, but I'm not equipped for such an investigation. Kann ich dir nicht sagen, dass ich die gefunden habe? Hallo? Die taucht jetzt gleich wieder auf in der Stadt. Ja, Tell okay. me about Mr. Kimura. Mr. Kimura is a businessman who's been missing for a few days. He didn't go home, didn't go to work, didn't go back to his family. Where was he last seen? Mr. Kimura was last seen at the Royal Observatory in Greenwich. I followed a possible lead in the West End, but I found nothing. Jo, dann persönlich erstmal. Tell me all you know about that homicidal maniac you're looking for. I'm not even sure there is only one. The wounds are always the same, but the modus operandi varies. Sometimes violent and brutal, sometimes precise and swift. How could different killers inflict the same wounds? That's my main problem. If my theory is correct, maybe we're facing a group of individuals sharing the same violent tendencies. Perhaps a sadist cult. Der sadistische Kult der Vampire. Do you know anything in particular about a man called Aloysius Dawson? Who doesn't know the man? I think he intervened personally to put an end to the police strike of last August. What else can you tell me about him? Aloysius Dawson is exactly the kind of powerful and influential man who could commit murder and get away with it. With just one phone call. Das ist interessant. Goodbye, Detective Inspector Albright. Goodbye, Dr. Jonathan Reed. I'm sure we'll talk again soon. Oh ja.